War-dro 110 000 brezhonegerien a zo, da lavarout eo kalz nebeutoc'h eget a-raok. Peogwir, maleüruzamant, ar re gozh a ya d'an anaon hag tigresk niver a dud a gompren hag a gomz ar yezh bemdez. Dipitus eo an dra-se, met eus un tu all, e welomp mat un adsav a zo gant ar re yaouank, a zo o teskiñ ar yezh, hag muioc'h mui a dud etre 75 ha 40 vloaz. Netra souezhus, met ar pezh a welomp eo hon eus ezhomm da lakaat muioc'h a dud o teskiñ brezhoneg. Er skolioù, peogwir bremañ e vez treuzkaset ar yezh gant ar skolioù. 30 vloaz zo ne oa nemet pemp kelenner kentañ derez divyezhek a zeue pep bloaz evit digeriñ klasoù. Bremañ ez eus war-dro pemp kelenner ha 30. Hag gant al labour e vez graet bremañ, a-benn nebeut, e vo 100. Ha e welomp mat ez eomp war-raok, met hon eus ezhomm da stummañ ar gelennerien, a-wechoù da chañch ar genstrivadegoù ha tout, hag eo evel-just n'eo ket kiriek ar rannvro deus un dra-se siwazh, gwelloc'h e vefe, met eo ret tremen gant ar Stad. Ma vije stummet ar gelennerien gant ar rannvro, na kredit ket e vije gortozet 40 vloaz evit kaout peadra da lakaat barzh dirak ar vugale ar skolioù. Evel-just, on ije graet kalz buanoc'h. Bon, c'hall a zo mod-se. Bon, ret eo ober gant ar pezh a zo, peogwir mod all e vije ret chañch stumm ar Stad. Ar pezh zo posubl, met evit ar mare n'hon eus ket graet. Da lavarout eo, se ne vir ket ouzhomp da vont war-raok memes tra. Mod all, marteze e chañchfe ar Stad, met pegoulz? Ha marteze, peseurt stad e vije hor yezhoù? Setu perak eo ret mont war-raok gant ar pezh a zo hag bezañ pragmatek, quoi. Ar strategiezh a zo ar pezh a vez graet dija, met lakaat muioc'h, ma teus c'hoant, muioc'h a vugale er skolioù, hag emaomp oc'h ober, n'eo ket gwall aes a-wechoù, ret eo marc'hata gant ar rektorelezh, gwir eo, met ez eomp war-raok, hag benn ar fin, lies kementiñ ar pezh a vez graet gant politikerezh an departamantoù hag ar rannvro. Hag ivez, un dra bennak a vije pouezus a gav din evit ar vrezhonegerien o-unan, kredit komz hor yezh. Hag ae se peogwir e welan ur bern tud pe e galloeg pe e brezhoneg ne gredont ket ober gant ar yezh. Ma vez unan bennak ae ne oar ket hag an holl a gomz brezhoneg nemet unan e vez komzet galleg. Ba, me gav din e vez komzet brezhoneg hag unan a dro evit ar paourkaezh ne gompren ket ar brezhoneg c'hoazh. Hag evel-just, se a vo mat evit ar re a zo gouest da gomz brezhoneg, ha se a vo mat evit ar paotr ivez, peogwir e vo tapet ar yezh gantañ ur wech bennak gant traoù mod-se.